Mainly family reason okay oroni je samung choli tongmani ONGC ni oro kobangma contractor tongo ba kobangma je samung khani agencies tongo okay borok phatani labor no tui he oro samung khari tong okay sini demand okay borok jate local labor no nathung ogana gani kamini borok no nathung lefunga di block ni andani borok no nathung skill labor hook unskill labor hook borok je sanapon nawi bas samung khai training his khairui kaham ke samung khairi thung hunina singhayo thanai 2 din romi local rok boro lama ka sulaijak gomno tini solution khaina bagi mutually borok bai bujilai jarte borok local labor tei samung khaitung hunina oro borok bai tini kok salai payment tini bai saltam rok mai yongda haike lama bolok khajak hoje ba lama ka sulaijak obono rogi lukuni borok rok bai tamo kok salaike lukuni borok bai ta kok salaika tau khaisingo phai borok bai omono salaike bong dize demand no ang bong buskango pes khaike je borok ni asol demand kai local labor na jate na thung borok samung khaitung local bekar kobangma tongo area o ke local borok jara ITI khaijak ba 12 pass khai je kunu experience gnang rok no borok labor hisabe na thung te unskill je kunu experience kri bongno bo jate nana ni ingthung omno sini demand phaike te borok go shika o koi din bisingo borok nanai ek sapta time san ga borok ek sapta bising rnai jodi ek sapta bising na ke singte se same to same process ke lama o khaini local long ni bisingo ja ayang headquarter malanya thangwi khanawa na bole aro ni bising te kono phirok mong ba news maya ko taw tu jara ayang ni kok maya ko borok malna thangja asset manager be ONGC ni tekse to ni khor manai sir nongor phai malai phani mke taw response makha response to kaham no borok kok rukha iko 1 week ni bisingo borok je labor requirements tongoni borok na habai nei khor busuk rok tlang damai khor busuk to saimia ko to borok documents rok phai dini sagra ka to tebo warrek torruk ni khanamani abo choba bahai ke chengjaka abo no tei kisa sangno saidama abo chengjamam kha dalanya tini DMB channel no hambai abo sungma bagai mane abo chengjaka mane sangoro saimang khaje sekango mega company tongmani mega company change kha ta global company phayoka gai krok barni labor ba oroni je worker rong tui phayo kaboni bagai chini oro tripura chini local si kabangma borok bekar khlaijak ha ye eme bangma khlaijak de borok no phano local no hoite ma danai nai obo soba chengjang okay nor puilla sabu bai malai kha o kongno tlangai o kongno tlangai ang to malai jagya malai jagya ba bolte chini local hoite no chini gerang laikhana chini tai oroni local ni bororo acha oroni local ni hisabe tabuk ni thani tamu paithak report tong o local ni hoite ang tabuk konto to kono report paithak ang manya ko tabuk tini বর্তমানে ফাইছিনি এম সার ফাইথাং বাইয়া ও সালাইপুর নংমুরা তং আং সালাইপুর তাম সালাইকা অর সালাইকা সিনি এম সার সাকাতাম অরব লোকাল নি হইতে যা কিছু স্কিল লেবার বা এমনে কাম গ্রং সাইনো সিনি অর লোকাল নি হইতে নরম নাংখাই তলাং সিনি অরব মানে বিএম পাস বতং দরকার নাংখাই বরং ন লোকাল নি হইতে দানানি অংথুন oroni center in charge ni feedback taw mankha oroni center ni speed feedback mankha bo saka आवश्यक दान थानी क्षमता करी हाई करी नि पुले तो छका गतो bo sini em sar samani pore bo saka ঠিক আছে তাবু আপাতত লিজ খাইয়ে হ্যাঁ চিন থানি রখাইদি সঙ্গবো নাইজাকনাই আন থেকে তেবু পরে দংলা নাই ছাকা রনি যে ইচ্ছা yongni sinimung ani sinimung ka rana Debbarma ani ONGC dealing set ni ko logio no nokbo korbo kisamisa jaga ani gutlang jakha u lama phaimani u khetogana obani jaga no aroni dabi rokhai mara mangkha motamuti mangkha bobo prai 3 bochor corresponding angkha SDM tai ONGC bankai bro last month to kai pura confirmation thank you